Quand les volcans d'Auvergne étaient jeunes, Giscard aussi. Fanfan, qui erre inexplicablement dans ces contrées barbares, nous a laissé un message sur le répondeur dominical de Tetris. Feu Monsieur mon grand-père a passé des années à chantonner une chanson de Piaf, et ce tous les dimanches. Cette chanson avait pour titre « Je hais les dimanches ». Et croyez-moi, si vous avez connu ma grand-mère et avez été obligé de passer tous les dimanches avec elle plutôt qu'au travail ou sur l'une de vos nombreuses maîtresses, vous l'auriez chantée vous aussi. Quand on sait que cette chanson date de 1952 et que cet heureux couple était passé devant Monsieur le maire juste après la guerre, il y a de fortes chances que ce soit lui qui ait proposé l'idée de la chanson à la môme Piaf et ses paroliers. Que mon père, âgé de 2 ans à l'époque de la sortie de la chanson, ait eu à faire les frais de cette joyeuse ambiance dominicale de nombreuses années durant, n'est qu'un dommage collatéral. Mais que voulez-vous, on ne fait pas de névrosé sans casser des vieux. C'est peut-être en tout cas l'un des germes de mon manque d'amour pour le dimanche. Bon atavisme et éducation bourgeoise ne sauraient mentir. Le dimanche, jour du Seigneur. Quelle barbe, comme on disait certainement en 1952. Étant athée, Dieu merci, et né dans une famille pratiquant le culte chrétien de façon ostentatoire et fainéante, je n'ai pas souvent eu la désagréable obligation d'avoir assisté régulièrement à l'office dominical, à jeun en col de chemise et l'arrêt au milieu bien humide. Surtout moi, qui suis rarement à jeun les dimanches matins, et qui ai toujours le col de travers. Et qui n'est pas souvent l'arrêt humide, merci de votre sollicitude, mais gardez vos questions pour vous. Je n'ai donc pas la joie de voir chaque dimanche des bordées entières de cathos obscurantistes chevrotter des cantiques atroces et bêler leurs réponses liturgiques aux aboiements de leurs prêtres, tout en regrettant que la messe soit plus en latin, que les PD aient le droit de se marier, voire même de voter, et que les congoïdes soient à leur porte avec leur musique nègre puant le sexe, pour paraphraser les brillants propos d'Henri de Lesquen, qui lui sûrement doit être au premier rang à l'office tous les dimanches. Mais c'est pas grave, ils se consoleront en allant assister à un concours de tarte aux poires en attendant les élections prochaines. Le dimanche est un jour de merde. Voilà, c'est dit. Ne faites pas semblant d'être étonné, vous le pensez tous, mais faites hypocritement semblant de rien. C'est toujours le dimanche qu'il vous manque quelque chose ou qu'un truc pète et que vous êtes coincé comme un con avec votre problème sur les bras parce que c'est dimanche, le sacro-saint dimanche, et que par conséquent tout est fermé. À part le spar de l'avenue de Lyon et la shop Notabio, parce que c'est dimanche. C'est Dieu qui l'a voulu, juste parce qu'il aime bien foutre la merde. Le dimanche, ce jour idiot où tout doit être parfait parce que c'est le seul jour où tout le monde est soi-disant disponible, à part le plombier, la banque ou tout simplement votre dealer parce que lui aussi est en famille, ce con. Et que du coup, parce que c'est dimanche, il faut qu'on passe un bon dimanche. Un bon dimanche, en général, ça englobe un repas pesant de joie forcée. Bah oui, et c'est dimanche, souris. Une sortie en plein air contrainte. Bah oui, et c'est dimanche, faut prendre l'air, t'es blanc comme un bidet. Et beaucoup d'envie de meurtre. Bah oui, et c'est dimanche, faut bien s'occuper. C'est dans ces cas-là que je suis heureux d'être mi-célibataire, mi-ours, et de n'avoir du coup que rarement d'obligations le dimanche, que celles que je me choisis, et en général au dernier moment. Pas de repas en famille pesant, avec le doux bruit du temps qui passe, pour faire oublier que tout le monde se déteste autour de la table, du gendre à la belle-mère en passant par le petit dernier et la nonagénaire, mais auquel on a droit tous les dimanches quand même, parce qu'il faut que l'on se voie, et que sinon quand est-ce qu'on cuisinerait du rôti de veau trop cuit avec des haricots verts racornis, avant d'aller les rôter poussivement au-dessus d'un interminable café servi avec une farandole de platitudes sur le temps et la politique. Le dimanche doit être spécial, c'est une obligation. Et tel le bonhomme à qui on fait comprendre que ce soir il est censé être performant, ça retombe bien souvent à plat. Le dimanche, on doit faire dans l'exceptionnel et le saisissant. Et surtout, vite, vite, lundi arrive. Alors on fait des plans toute la semaine, on se monte la tête et l'on s'emmerde joyeusement le dimanche. C'est pas une vie. C'est pour ça qu'il faut regarder le dimanche en face et le voir pour ce qu'il est. Un jour fatigué qui ne rêve que de pouvoir dormir peinard en cuvant la fête qu'il a fait avec samedi, redoutant de devoir dire bonjour à lundi qui lui est vraiment un gros connard. Un jour qui ne rêve que de paisiblement se prélasser devant une connerie à la télé ou sur le net en se grattant la fesse, en riant avec les potes et en laissant la famille dans son trou. De profiter du soleil s'il y en a, mais pas forcément courir derrière, à pied, à cheval ou en voiture, dans de puants bouchons sur la nationale, pour rentrer le soir plus fatigué encore qu'en partant. Le dimanche aimerait être une fête, une continuité de ce brave samedi, être un samanche, ce joyeux combo hébété de l'un et de l'autre, qui dans cet instant de flou temporel est un vrai jour de fête, tant il vous libère de ce putain de besoin de savoir quelle heure il est, quel jour on est, t'as pensé à ta déclaration d'impôt, t'as fait renouveler ta carte d'électeur, et c'est quoi cette grosseur qui te pousse, là? Le dimanche est comme tout le monde aujourd'hui, à 2 doigts du burn-out. Foutez-lui la paix. Foutez-vous la paix. Pétez un coup, ça ira mieux. Et surtout, évitez de me déranger. J'ai peut-être pas grand-chose à foutre, mais j'ai toujours mieux à faire que de me dire qu'est-ce qu'on va faire dimanche.